Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan Adalia at Tagalaunyon. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Arlene Palentino iti Kuwait, Lana Byrne iti Bay Area, California, Pamilya Datol di Tababaywan, Amulong, Cagayan, kan Pamilya Laureta di Rosario, La Union, kan amin apadak nga OFW from Gina Datol iti Taipei, Taiwan. Aninag kan Mamba family, kan happy birthday iti anak ko ani Kisha May Oreo from Bekilia, Aninag iti Saudi Arabia. Shout out kadagiti gagayem ko dito'y Taiwan, iso da ate May, ate Annaliza, ni Reza, kan Joy, from Jen Pablo iti Taiwan. Guzman kan Lucas family, tatang ko ani Jody, kan nanang ko ani Nora Guzman, asawa ka ni Edward, kan anak ko ani Zian Lucas, kakabsat ko adag Lazy, Glenna, kan Dexter, kan amin akakaanakak from Gretchen Lucas iti Taiwan. Shout out kada JD Torres iti Cagayan Valley, kan Rose Mix Vlog iti Hong Kong. Anak ko Adareya Joy, Sydney kan Erwin Cacho Jr., dagiti apok ada Amira, Kane, Ayana, Zane kan Clinton Cacho, manugang ko ani Dayan kan Spencer from Erwin Cacho iti Urdaneta City, Pangasinan. Advance happy birthday to my ever dearest mother Manette Villaseñor from Rosemary Villaseñor iti Penang, Malaysia.
Shout out iti mahal ko ani Donna Reyes kan ti kabsat na animian from Nap Bulusan. Shout out kada Milagros Kabuling kan Paul de la Cruz. Maburang kan Medina family kastamot dagiti anak ko ada Gracias kan Ronaline Medina kan ti asawa from Arlene Medina. Ni mother ko Priscilla Cacho iti California, USA. Kabsat ko ani Margie Cacho Sotero ijay Spain, kan Larry Cacho ijay Ireland, from Erwin Cacho iti Urdaneta City, Pangasinan. Intay nga roden ituloy abasaan ti surat ni Dalia. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan a Dalia at Tagalaonyon. May saak kadagiti na ayat amang tartarabay kadagiti drama at tampok iti YouTube channel yo. Naawi sakmat ang nagipatulod iti padas ko, bareng mapili ang maidrama. Kat makaibati iti adal kadagiti padak ang naayat adumdumngag kadagiti uploads yo. Naasawaan akon manang, nasingpet ti asawak ani Manuel. Isuna laeng taadda kurang iti panagdan nami. Awan anak mi manang, kat dayta ti pagladingitak unay. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi simmangbay ti may kalima atawan ti anibersaryo mi, kas agasawa. Happy anniversary, bakit? Happy anniversary, matlakay. Para kan ka. Ne, anya day tayaw awat mo kanyak. Awatem nga minen akit lukatam, tapno makitam. Sigurado ang magustom da ita. Sikat talaga. Nan, kita akman nga rod. Wow! Kwintas? Nagpintas mo tan? Thank you, lakay. Anya, magustom ka di matlaeng. Siyempre, ngam apay ang naggastos ka pay laeng. Pamanagnak da ita tinalaw sa panagayat ko kan ka. Oh, apay akilata nagliday ka. Saan kan samot ang naragsak? Bakit? Naragsakak. Ngam nakarkaro ko matiragsak ta, no adan anak ta. Dalia. 5 atawuntan nga agdandan na kasagasawa. Ngam aging gaita, di tapay na paraburan iti anak. Aguray talata Adan tulata bakit? Di ka di madanagan. Ngam kaanon tupay? Saan ta nga umububing? Kaanon ta ang maadaan ta iti anak? Inton saan ta nakabaalan at taripatuan? Inton bakit kan lakaytan? Dalia. Anya nga tano agampun ta iti ibilang ta nga anak. Sana bali, numaadaan ta iti bukod ta nga anak. O di duanton ti anak ta. Numabalbalin ko jaket agampun Dalia. Ngamin, saan ta nga amo? Noan niya akita ti pamilya ti nagtaudan na. Apay, saan ka kadi naragsak gaputa? Duduata lang dito balay? Naragsakak, Manuel. Ngam sa bali no adda anak ta. Sa bali no adda liwliwata. Mamati ka kumakanyak. Anyati ko naman anak ko. Agampun kayo. Insingasing ko day taka ni Manuel nanang. 5 atawon nga minan nga agasawa kami. Ngam aging gaita, awan pa'y anak mi. Imbag no manugot ni Manuel anak ko. Apay nga min aya adiyo kaya ti agpa-check up. Tapno maamuan nyo, no asino ti ada diferensya na kada kayo adwa. Saan nanang? Diyak o manugot. Tapnoan niya. Tanukas pangarigan siyak ti ada diferensya na. Adan lisensya ni Manuel tapno agbabae kan agputot iti sabali.
Anak, imposible nga aramidan ni Manuel da itaken ka. Ay ayatan na kauna iti asawam. Napanagnakamon da ita iti numano atawanan a panagdenayo kas agasawa. Adda pa nagbaliw ti tao nanang. Kat da ita ti jak kaya ta mapasamak. Jak lakit di agbiag no mapukaw ko ti asawak. Ay, ada kada kayo da ita anak ko. Pagsaritaan nyo ang asaya at iti asawam. Iti kasta, awan to ti rumswa aparikot, iti masungad nga aldaw. Sis, imbaglangan ta nakaumay ka. Kasla importante launay ti ibagam kanya ka, Marcia. Of course, very important matter, sis. Katamo ka maragsakan ka. Ala, ibagamon Magagaran ako noon niya day nga ibagam. Sis, ada na ibaga kanyak di kayim ko. At akano kalugaran da kayat na nga ipaampon di may kalimanga anak da. Anya? True lala. Marigatan da ka nung aminan. Kat saan da nakabayla na biyagan dagiti anak da. Ang mga numategi dalaang. Iso akayat da nga ipaampon. Di kay paspas nga anak da. Katamo ka na bayagan na tartari kagayang tagampon. Iso asikati mo na panunot ko. Kayat ko, Marcia. Ibagam iti gayem mo. Takadwaan na ta iti lugar apakasarakan ta iti ubing. Ha? Itan? As in now na? Saan mo ka din nakonsultahan nga umuna di asawa? Saanan? Makaamuak to nagpalawag iti asawak. Mapantaitan. Mga da makaununa ang makaala iti ubing. Ay, grabe siya, oh. Sige, no dahi tati kayat mo. Ala, aguray ka nga rod, takuntakak tigayim ko, katagpakuyog ta amapan iti imbaga na kanya kalugar. Dalia, bakit? Adakon. Ni, sa dinong atatayan ni Dalia. Apay asa na sumungsungbat. Tinasayat. Mapanak man langan iti silidmi. Ang mga no nairidop na kitdimat. Dalia, bakit? Ha? Dalia, sino dito ang maladaga? Di ka na tagari. Katurturog ni baby. Sino nga dito ang maladaga, Dalia? Anak ta, Manuel. Anya? Inawagan na kita'y tigayem ko. Ada ka nung imbaga di gayem na. Nga adamayat amang ipaampun iti kayanak amaladaga. Iso anapan kami iti lugar ng imbagada. Katatoy adan anak ta. Dalia, sigurado ka kada iti dayta? Uwan, Manuel. Kat di ka agdanag. Naidalan iti umno a proseso ti amin. Ijay ospital ti nagkitaan mi iti inana. Dalia. Di ka kadi maragsakan. Adan anak ta, Manuel. Kasta unay asid daaw ni Manuel nga asawak, idi adanadanon na amaladaga iti balay mi manang Emmy. Petat amin apasamak. Uray siyak,
Kasladyak payla ang mamati nga iti apag-apaman, adan anak mi kani Manuel. Maysa a babae. Siguro manang inturong ti Diyos ada kami ti makaala iti ubing, gaputa talaga gayam anarigat ti adda a panagbiag dagiti pudno adadakkel ti maladaga. Idi damo kasla saan a maaklo ni Manuel nga addan anak mi. Gapo ta aginggat mabalin, di nakayat nga agampon kami. Ngam iti panaglabas ti aldaw, ininot anaaklo ni Manuel ti amin. Kat nakarkaro pa yan, ti panangipatag na iti ubing, ngam iti siyak. Dalia, inakagtrabahon. Di mo baybayan ni baby, ha? Una yun ti asawa. Apay ko maabaybayak ngay. Di ka agdanag, taripatwak ana imbag ti anak ta. Rombang lang, Oray di kan makaaramid iti sa bali at trabaho dito balay. Basta ni baby ti taripatwam ana imbag. Di mo baybayan na makagat iti lamok, ha? Wen ka di. Ay, wen gayam. Anya ti kayat mo asidaan inton rabi. Di ka nagluto. Gumatang aktulangan iti naluto. Dumagasak pa nga min di groceria, ta gumatang ak iti gatas kan diaper ni baby. O sige, sika ti makaam mo. Kat si Kangay, anya ti kahit mapasalubong, Dalia. Kunak no nalipatan na kon. Kunak no ni baby laangan tinapatagkan ka. Sus, di mo ko na napagimunam ni baby. Saan? Kun kunak laang. Apay kumangay a pagimunak ti anak ta. Amumot noon niya ti kayat ko apasarabo. Saan ka di? Okay, siyempre mata. Mala, panawan kayong arudan. Ulitak, di ka agbambannog, Dalia? Wen, lakay. Nakapasyar kayo mat, nanang. Ay, umay ko mat sarungkaran ti apok anak kao. Nay, nakaturog mat gayam. Wan, nanang, kalkalpas ko ngamin adinigos. Napreskwan siguro, iso nakaturog. Kat, kumusta kayo mat itan, taadan mako na nga anak yo. Ay, permi aragsak mi, nanang. Nakarkaro ni Manuel. Manupay katin nga overtime, Takayat na makaawi dadagos tapno maaw-awir na ni baby. Ay, hagyaman akno kasta anak ko. Natungpal matlaangan ti inararapaap mo, amaadaan ka iti anak. Wan, nanang, kat padakkalan mi ni baby anasaya at atao, kan ada panagbutang na iti Diyos. Busugan mi iti pamatag ti anak mi, nanang. Nagasat da ita nga ubeng, tada kayo tinangampun kan kuana. Amok anarimat to ti masakbayan na. Siguraduan mi ang mapasamak to da ita, nanang.
Ala, kaadon ti mangan anak ko, tapno saan ka mabisinan iji pagadalan. Wan, Mami. Ayan ni Daddy. Agpalpalas ni Daddy. Baka malate kami, Mami. Saan, anak? Nasapa pa'y laeng. Apag gusto inton malpas ang mga ni Daddy, mapan kayon ton. Narigat mo't ano, nasapa kalaunay asumangpot iji skulyo. Mga no awan pa iji friend mo ijay. Anyat na agan na itayan? Ni Mitch, Mami. Ikak iti balon ko a sandwich. Wala anak. Ada talaga para kan ko nga insaganak. Tapno aglang lang kayon to inton resesyo. Thank you, Mami. O sige, ibusa mo ta breakfast mo. Madamdamalaeng umayton ni Daddy. Manuel, Chloe, nakaluto akon. Kaya't yung ka din timangan? Wait lang, Mami. Ada pa'y assignment ko. O sige, aramidan ta pa anak ko. Saan ka kadipay ang mabisin? Saan pa'y Daddy? Sika ngay, Mami. Okay lang, anak. Sige, orayan kayo ang malpas ka ni Daddy. Ay na, kabailan na ka ding aramidan dahil assignment na. Ngam kaya't na lang nga duwa kaming agaramid. Amumot day ta anak mon. Basta adda ka, kaya't na akanayon kayo nga agdek-deket. Baybayam ka dilat tandalya. Aglamlambing nga rod mo it. Sapay la ko mga rod, taaging ga dumakkel, kat kas talata ka asidag tirik na nakadata. Oh, apa yan ay bagam tikas tadalya. Amumot ang dagiti agtutubo ita, adabukod da alubong. Saan mo na basta-basta maisurot no ada papanam. Saan akas ita nga ubing pay, akanayon asumurot, uray sa dino ti papananta. Talaga kasta bakit? Masapulan nakasagana ta kadagiti kakasta pasamak. Ay, basta. Diyak pa ila kaya ta panunutan day talakay. Enjoy yung takit di, aginggat kasta pay laeng ti anak ta. Kasta ti kinaragsak mi nga agasawa, manipod simmang bay kada kami ni Chloe manang Emmy. Imbilang mi akas pudpudno nga anak mi ni Chloe. Nakarkaro agim maget ti asawak iti trabaho na, gaputaadan ni Chloe nga isagsaganaan mi iti narimat a masakbayan. Nangato ti arapaap mi para ken ni Chloe manang. Di makkel ang nasaririt ka nasingpet nga ubing ni Chloe. Iso nga impa ay mi mat amin anam namaan mi a makaparagsak ken kuana. Aging ga ididimteng iti tawen na a 18. Dakon bakit? Ay, makabanog tagmalmalam nga agtrabaho. Nang runa no kasto akatapusan ta ato tinasken nga ering pa si ja opisina. Ala, agpules ka nga ruden, tapno makainanaka pa'y sakbay amang rabiita. Apay, ayan ka din ni Chloe. Nagpakada itay, mapan ka no agatendar iti birthday ti kaadalan na. Anya? Apay a pinalubusam. Sigurado ka kadi a safe iti papanan na lugar? Asino ti kakadwa na? Saan ka kadi amadanagan? Aduda amapan. Kadwa na pa'y dagiti gagayim na. Kasta ka di? Wen, ala, ingka agpulusan. Di mon pa kadanagan ti anak mo.
Sumangpet tumetla ang dayjay. Apay ngay takala nga sumangpet. Anyat orasan. Tang natrabiin. Wan nga agpayso anak ko. Apay nga itakalaeng. Pasensya kayo, Daddy. Mami, naimasan mi matang tinagparty. Aguray ka man, Chloe. Nakainom ka kadi. Basit lang, Daddy. Kaano pa nasursurong ti uminom iti arak? Nakaupubingan ka pailaan. Anak, Di kay ka din ako nga, Daddy. Kaslasan kayo mata nagdalan iti kina-teenager. Uso da ito itan, Daddy. Anya, among pa yun ti sumungpat iti kasta. Di nakpagpungtutan, Chloe. Anyamot tan. Italaang mo't ang mapasamak na ito'y. Agungot kayo dagusan. Nakman la maturugan. Kasarsarita ka pailaan, Chloe. Di naktalikodan. Makaturturog ako. Neta, bayamon. Kasaritam tulangan inton bigat. Ay, anyamot na ita nga ubingan. saan ang mabalin ti kastangar aramidan na dalya? Saan ang mabalin? Anyati ko nam anak ko. Nakainom asimangpat ni Chloe, idirabi eh. Ay, huwan nga rod nanang. Hakat, anya nga iti ko na ni Manuel. Kasta unay nga unget na ananang. Di nanamnamaan ang maaramid ni Chloe ti kasjay. Ay, anak ko. Kan ti pagsidaawak nanang. Nakasurusuruan na nga taaya ti aginom. Ay, madanaganak. Ang mga no saan laangan a panaginom iti arak tinasursuro na. Ang mga no adapayan sa bali abisyo na. Ay na, daytan, di pagbutbut ngan iti ni Manuel. Iso ano mabalin, di na kayat at talaga ti agampon. Uwan nga rod nanang, ngam pinadakkal mi mo't anasaya at ni Chloe. Apaya kastoy mo't itan. Anak ko, napigsa ti impluensya iti ruar ti pagtaengan. Nagronak at sabasabalin at tao ti makapulpulapul na iti ruar. Nanang, kan mapalpaliiw mo, sabali at talagaan nagiti agtutubo ita panawan. Isong aging gat na sa papay, disiplinaan yun ni Chloe. Bayat asan pa'y analadaw ti amin. Bakit? Inalam ka di kwarta iti bulsa ti pantalon ko. Ne, saan na? Anya ko maaga po nga alaak ngay. Ayan na nga Ruden. Napukaw di 5,000 nga dati wallet ko. Anya? Ne, asino ko mangay ti mangala? Ayan ni Chloe. Ha? Mas daawak nga rod. Taitay madama ka nga agdigdigos. Bigla mo ta nagpakada mapan kanon iti pagadalan kat nagsapa pay laeng. Imbagak nga urayan na kan, ngam napanmutlat ta. Oh, diyak kaya ti mapaspasamak dito'y balay dalya. Masiguradok ani Chloe tinangalay ti kwartak. Taltalo tayo lang dito'y. Kanapay akalata pimanaw ako nam. Diyos ko, Manuel, no agpayso ti ibagbagam. Apay akabailan natan at akawan ni Chloe. Ti awanan bain nga obing. Awanan utang na yung baganakam. Kalpasan nga imbilang tapod-pud no nga anak. Kastoy pa'y taaramidan na kadata ita. Manuel. No jak makapagtupul iparupak kan kuana nga isukat may salang nga ampon.
Sayang ti impaitakan ko na pamatag iti lasod ti manatawan. Impatag ko unay ni Chloe. Amom day Dalia. Ngam apay akas to iti isubsubad na kadata. Apay! Chloe, agpudno ka kanyak anak ko. Si kakaditi na nga la iti kwarta ni Dadim. Saan, Mami? Apay ko mga laak ngay? Saan kan nga aglibak? Adda nakakita kada kayo nga aggagayam iti mall. Anya ti ar-aramiden nyo ijay kat oras ti klase yo. Saan ka simrak iti pagadalan? Makapasadot mo't ngamin ya teacher mi. Isasaan ako na simrak. Napan kami laangan na iti mall. Anya? Apay akas tamot ti ar-aramidam anak ko. Daytoy kaditi isubad mo iti sakripisyo. Kan panangipatag kan kanidadim. Tapno maitad na laang amin na pagkasapulam. Sumrakak tumat lang ka di. Saan kayo madanagan? Manuel, pinaayaban dak ije pagadalan da Chloe. Anya? Ni, apay ka no? Nabayagaya man asan asumsumrak ni Chloe. Anya? Papapanan na nga rodan no kasta ang pumampanaw dito balay. Katagmalmalamad nga awan. Sumangpot laeng no pa nagre-retera mo tan iti pagadalan iti malam. Maibarbarkadan ti anak talakay. Ay, anya mo tan di kasi ang mapaspasama kiti pamilyata. Nakigkaasang gasat ta nagampon tap na makumpleto ti binukulta pamilya. Ngam saan samot ang maikari iti pamatagta ti inampunta nga ubing. Saan ka nga agsaw iti kastalakay? Amok nga agbaliw tumatlaang ti anak ta. Naibarkada laang iso akasta. Ngam no amo nga amerisan kan ipatagdag iti ipakpakita taken kuana. Saan na ko mga aramidan ti kastoy? Lakay. Lading itak talya. No pa'y nasakit kanyak ta amin. Pakawanan naklangan. Kastamot a pakawanan nak ti Diyos. Tama nga no, jakon makapagtapal kat ipodnokon kan kuana nga isukat may salaeng nga ampon. Aging gaita, laplapdak pailaang ni Manuel iti panggap na amang ipudno ka ni Chloe nga iso ket ampun milaang manang Emmy. Aging gaiti kabaalak, kanayon ko apal palagipan ni Chloe nga agbaliw kuman, tapno agsubli ti sigod apam matagkan kuana ti asawak. At dadagiti gundaway nga agbaliw mo ti anak mi manang Emmy, ngam kalpasan ti 2 wenno 3 a Domingo, agsublimanen iti sigod. Nupay kasta, ikagkagumaak nga imon monitor iti pagadalan, tadyak kayat amasayang ti panagadal na no agsardeng. Saanen akas idi ti kinasinged ti asawak iti imbilang mi nga anak mi. Ngam amok no kasano ti kinapatag ni Chloe iti asawak. Iso anam na maek, adumtang tumatlaang ti aldaw, nga agsubli ti sigod a kinasinged da iti tunggal maysa. Ikarkararag kumat asapay kumata agbaliwan ni Chloe,
ket idyan nanti madi nga aramid na. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Dahlia. Dahlia, pagayam ko, dayawon ka iti kinasayaat mo nga ina. Iti laksid ti araramidan ni Chloe, ti imbilang yung nga anak, ikagkagumaamlat nga igiya, tapno agbalbaliw, kat agsubli ti sigod a kinasingad da nga agama. Amok aga po iti kasta nga araramidem, maliklikan adumteng to ti kanito a maamuan ni Chloe, nga iso kat may salaeng gayam nga ampon. Ikarkararag ko iti Diyos, asapay kuma, taumatidog pa iti pasensya ti asawam, tapno agsublintumet laeng ti kinaragsakyo asang kapamilya. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi.